Iya. Ah, iya. Sabato. Ayam bisik banget ya, kagak tahu orang lagi nelpon Presiden Meksiko. Yo, maaf toh, maaf toh. Ayam toh, kukuruyuk toh. Yo, bentar lagi toh tiba toh di lokasi toh. Oh mango, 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 samenggo, samengos. Ya, beginilah pemirsa kalau orang penting ditelepon. Bentar lagi agak lamaan Presiden Kanada nih telepon nih. Nah, kan? Nah, Mister Kemidi. Hello, Mister. I'm fine, I'm fine, I'm fine. Oh, no problem, no problem. Little angry, little angry. Yes, I do. Oh, beautiful, beautiful. Ih, kayak ada nyamuk lagi. Oh, maaf, Mister. I'm sorry, I'm sorry. Is this nyamuk kebon? Gigit kaki sakit, Mister. Yes. Time is o'clock. And tell me, ya. Tomorrow together is zoo coming. Yes. Kalau kata bahasa Betawinya, bentar lagi saya ke sono, Mister. Ah, yes. Oh, nah, no problem, no problem. Yes. Ajudan lama banget ya. Ah.